Oke, Bangkok, Denpasar. Atu boarding, boarding. Tempu boarding, guys. Lion Air ne'e. Oh, Thai Lion Air. Ne'e la'ós Lion ida be. Sira-ne'e ne'e Indonesia, ida-ne'e Thai nian. Ush. Ida-ne'e budget airline de'it mak iha ne'e, ida-ne'e sá. Sorin ne'ebá. Thank you. ขอบคุณค่ะ Batik Indonesia. Batik Indonesia, mas, sé mak mai ne'e hotu. Agora antrean fali. Nah, ida-ne'e tama ona aviaun. Oke. There you go. Once you're ready for departure, thank you. Heran kuda aviaun lian fali hanesan ne'e. Agora ema tuur hakmatek hotu ona tanba atu take off ona, guys. Ne'e lumayan atu nakonu, só ke iha ne'e fatin ne'e ami na'in-rua de'it mak tuur middle mamuk. Oke, agora tempu han, hamlaha loos, mai gostu loos, cek took saida mak iha laran. Oke. Oops. Wah, chicken, chicken. Oke. Wah, nice. Obrigada barak. Han lai. Oke, ida-ne'e to'o ona iha Bali, immigration liu tiha ona, selu visa mós liu tiha ona. Agora mai iha ne'e row 4, tanba bagasi dehan, AirAsia nian husi Bangkok ba row 4. Oke, ida-ne'e ema ajuda ha'u. Ami iha liur ona, prosesu sai ona. Ami atu ba, saida, sa'e Gojek. Iya. Ini bukan? Oh, ini. Oke. Ya. Ya. Oke. Makasih ya. Oke. Makasih. Ya, ya. Oke. Ya, oke. Bye. Oke, guys, ida-ne'e ami bá tiha hotel, hotel hanesan Kiss Hotel. Depois de Kiss Hotel, ha'u bá fali iha gallery, tanba gallery be mall ne'e besik loos ha'u-nia hela fatin. Jadi, gaya loos. Ha'u bá kayak 1,5 ka 2 kilo hanesan ne'e de'it, besik loos. Ne'ebé ha'u selu Gojek mós uitoan de'it. Oke, depois de Gallery Mall, ha'u bá kedas hahán, guys. Oke. Bebek ayam. Bebek sama ayam. Oke, duduk dulu ya. Ya. Sorry, ne'e sira. Oke, oke. Fatin ne'e gaya loos, relax. Iha mós pengamen. Konforme ita hakarak fó. Makasih. Wow, banyak. Makasih. Mate ke lai. Barak loos, guys. Bono, bono, han lai, han lai. Wow. Oke, ha'u hamutuk ona agora atu bá fali ona hotel, guys. Fatin mak ne'ebá. Gaya loos, gostu, gostu. La'ós wow ne'e, mas gostu. Oke, agora ha'u mai fali ona hotel. Foin lalais ha'u mai ne'e iha lantai lima ida karik. Agora ha'u iha lantai dua de'it. Ne'e besik loos ba pisina. Maibé ninia posisi room ne'e hanesan de'it 21 hotu. Jadi 221, horibainhira 521 se la sala. Oke guys, agora dadeer ona ha'u atu fila. Jadi ha'u mai iha kinta, no sesta ha'u bá Bangkok, loraik to'o iha ne'ebá, sábadu loron tomak iha ne'ebá, enkontru hotu, sábadu dadeer, madrugada ha'u bá fali aeroportu, i agora ha'u iha ne'e, segunda atu bá fali Timor ona, guys. Oke, ne'ebé até Dili. Oke, ida-ne'e ha'u ko'alia hela ho sira Gojek nia driver. Nia mós gosta ka hobi camping buat sira-ne'e, ne'ebé nyaman loos. Oke, agora atu to'o ona aeroportu. Lebih enjoy jadi senang aja. Habis atu bá ona Dili, guys. Yeah, jadi bas kolega sira ne'ebé karik seidauk pernah mai karik internasionál ne'e, bainhira ita mai ne'e, aeroportu mak ne'ebá, guys. Nah, here we are. Ami to'o ona Dili. Mameta. Oke. Bom trabalho. Servisu di'ak. Oke, ha'u tuur loos iha kotuk entaun ikus uitoan. Ya, bele dehan ikus liu. Oh, kolega sira ohin ami hasoru malu iha Denpasar Airport mak ne'ebá. Ya, kan? Foto kan? Oke.